ইউনূস সাহেব, আপনি পদত্যাগ করবেন না। 32 নম্বরের বাড়ি ও 666 কোটি টাকার হিসাব দিয়ে যান, আর না হলে বুলডোজার দিয়ে বঙ্গবন্ধুর বাড়ি ভেঙে যে অপসংস্কৃতি চালু করে দিয়ে গেছেন, সেই অপসংস্কৃতিতে আপনার গ্রামীণ ব্যাংকও এই বাংলার মাটিতে থাকবে না। জয় বাংলা, জয় বঙ্গবন্ধু। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 24 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loi. Ar kessú Bangladecór mazé yara bútholla elan goijjé, bút óibo hoódde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí aññí yíanottún ek mac aník age ekkada hotá hoilam, ekkada mamala Bangladecór mazé óibo, yíanolla añára entazar gorír, entazar gorír héen hoilam. Tóile yíanor mazé ar entazar gorá noforibó, hom thaimor bútore dekíyum, onorá yó dekíba. Tóile aññí cúru gorí félai, hás gorí Bangladecór mazé aññí onoráre muúntu thaithel ekkán daháiyi. Hotá iín hoiyúm de, kessú hotá aññí hoilé yó onoráttu thani kessú buzí luwa foribó de. Añára Ruáingga hoóde híba uggúa hondilla zati de hían onorá ekkaná gorí báfi só. E Bangladecót zennúa Awami Lig hoiyéri dhaái asé, ar uggúa BNP hoiyéri asé. Tóile Awami Lig ki, BNP ki? Awami Lig hoóde íba Cék Mujibor dhaái, yáni Cék Hasinar dhaái, zennúa BNP hoó híba Háleda Ziyar dhaái. Tóile e tará dase yíanottún giyói de bosór 8 macór 4 taríkottú 5 taríkor mazé Cék Hasina dáiye goi Indiyar mazé. Toi baade Bangladecór mazé noiya gorí amotto petícon uggúa toitta gorí dil de, onorá fura Ruáingga zatiye zano, hás gorí Bangladecót beggúne zane de, Dhaktor Yunus sáb ehón Bangladecór raza. Tóile yala kalam engorí hórtal gorá cúru goijjé Bangladecór mazé, endilla gorí hórtal gorédde onorá bidiyó mazé dehór, sosiyal midiyar mazé de iínolla buli honó Yutubot, honó Fesbukot goli no faribá né, zennán Bangladecór mamala soler yían. Iínoré hoóde gairotola fuain, iín hoóde insán, ze odítore foórai noféle. Tóile aziya aññí onorár muúntun kessú Bangladecór hotá hoódde kiyólla héen hoilé bái ain. Iín hodún huá foróde, onorá Ruáingga óileyo, añára Ruáingga óileyo, añáráttu iín fúna foróde kessú hotá. Zennúa Cék Mujibur Rahman, Cék Hasinar baf asé, yógguye Bangladec hoóde yíanoré azad goijjíl de ek thaimor mazé, 1948 mazé tará uggúa polotik goijjíl, 1952 fán. Tará zennúa polotik goijjíl, ibá furusak goitté 4 bosór laiggé. Yíanottú amotto 64 foijjonto tará mojjut óiye. 64ottú lóti tará larái gorí, 72or mazé tará Bangladec azad goijjé. Zennúa Cék Mujibur Rahman asé, Cék Mujibur Rahmane. Tóile e fura Bangladecítte thíyaiyé feçamma gamsá bañdí larái gorí gorí 30 lak manúic cóhid óil, 18 lak maiyafuain ókkol refor cíkar óil. Endilla gorí tará dec azad gorí aziya tarár ekkán cúnar Bangladec. Tóile mor Ruáingga zati ókkol, onoráre mui hotá iín hoói ki buzáite somodde hían onorá buzí faronné? Zennúa añárár uggúa héndilla Cék Mujibur dóil manúic, zennúa Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi. Híyo uggúaye añárálla yó ki goittó laiggíl de, zendilla Cék Mujibe Bangladecíttalla buli hoiyóre Bangladecóre azad gorí tarár ekkán dec diyóre duniyattú bidai ói giyé goi. Héndilla añárár Abu Ammar sábe yó añáráre deccán azad gorí dibolla hoiyóre híyo uggúa Pakistánot zormo ói baade híyo uggúa Saudi Arabor Riyador mazé tákiyóre híba uggúa dhoóñr moloi, híyo uggúa dhoóñr ekkán modorásar mazé fuaindóre fonná forá de endilla uggúa alem. Híyo uggúa aijja nizor koumoré, añdá koumoré duniyai daháibolla hoiyóre, sók niyala dibolla hoiyóre, Yó uggúa Arkanor meçir mazé 9 bosór foijjonto, 10-11 bosór foijjonto táki aziya hé uggúa karegare siyónor mazé bondó. Hé uggúa ki goittó lagil dé, añára begairot Ruáingga ókkole hé uggúar híkka nosair. Zendilla giyó de bosór zettór mazé Cék Hasinattú dág foijjé, pablik nizam mari táikke buli tháijjo. Añára Ruáingga tháijji, ar Bangladecítte mane Awami Lig dhái hoçi giyói héen tháijji. Awami Lig dhái hoóde híin bagór fuain. Thaimor uore neli aiccé foran dibolla. Rastar mazé gari soli nofarer. Zendilla yar age eskulla fuain ókkole Cék Hasinare dáhaibolla goijjíl, héndilla ehón e dec azad goríbolla, héndilla Cék Hasinare abar wabes golaibolla. Tará abbar, itará Awami Ligor torfóttun hortal gora cúru goijjé. Mor Ruáingga zati ókkol, añára ki gorí faijjí? Ze manúiccúaye añárálla buli hoiyóre nizor cúk cánti, beçi fuain, thiañ foicá, aramor gúm, tocúkor gúm nosai faáror bútore góillil goi. Añára fura Ruáingga zati 70 lak Ruáingga ki gorí faijjí? Yián hoilla fári zagói de hotá re báiyain. Uggúa maincé añárálla edúggun mehénnot gorí baade añára Ruáingga zatiye ki gorí faijjí? Kessú gorí nofarí. Uggúa maincé añárálla 70 lak maincólla ham goittó lagilé héndilla uggúa maincólla añára 70 lake kessú gorí nofarí. Kintu tará zennúa Bangladecór noya president óiye dé Daktor Muhammod Yunus sáfe ze hammán goijjé, añárar Abu Ammar sáfore dóri dóri gereftar goijjé. Ó báiyain, dekón né, Allaye sár de dé, eri de dé noó. Allattún kafer uggúa, musolman uggúa, honíkiye basi nofaribá. Iín Allar gozob, Allar tháñçal, kessú dinor bútore Bangladecór mazé foribóu. Onora sófor goró, sái táko. Ze Abu Ammar sáb fura Ruáingga zatilla ham goijjíl dé, híyo uggúar fúañti areggúa ki asé? Onoráttu kéyal asé né? Toi añárar uggúa dhoóñr muhaddes, ze muhaddes sáfottún házaro házaro cágirit ókkol muhaddes óiye, alem óiye. Endilla uggúa Moulana Muftak sáfore yó Abu Ammaror fúañti fúañti tará ziyólot gólai raikké. Aé Moulana Muftak sáfor boc, híyo uggúar bocor lebel sailé, híyo uggúattu nati futi loiyóre cúndor gorí góror mazé boói tái fañs wokto nomás fori fori bát kaón. Endilla thaimor mazé añára Ruáinggar azazilla buli hoiyóre faáror bútore táikke dé endilla uggúa manúic. Yó uggúare yó tará uggúa Kuranor faki ziyólor mazé bon gorí raikké. Allaye bordac goríbo? Na. Hom thaimor bútore Bangladec sár haró zaiboi. Aññí uggúa gura manúic, aijja social mediar mazé aiyóre aññí sórasori bábe hoóidde, añáre yiánor mazé zodi ki hosúri dile añár murubbi ókkole di faribá. Mogor aññí hoóidde híin hotá sóiyi. Daktor Yunus sáb, Daktor Yunus hoóde íba Amerikar nationality ola. Onora muúmikká zai aró fúniba. Tóile Daktor Yunuse ki goittó lagedde yían tuáñra kéyal goijjó? Daktor Yunuse Amerikar fous ókkol ainné, tará loi gom táa foré, tará híyo uggúa hédi istiya. Tóile Cék Hasina bafe wada goráiye Indiyar loi gom tákibolla. Ze thaimor mazé tará Pakistanottú Indiyare, Pakistanottú Bangladecóre síra goijjíl, e thaimor mazé Indiyaye tarár modot goijjíl, zindigi bosór tarár hotáre mainto hoiyé. Bangladecór hálot hom thaimor bútore sár haró zaiboi, cíñça cíñça ói zaiboi. Pablikó bout luksan óibar asé, dekíba onora. Tóile báiyain, añárattún ki gorá foittó? Añára goijjí dé ki? Ze manúiccúaye añárálla bóli fura Ruáingga zatilla bóli ham goijjíl, hé manúiccúalla añára ki gorí faijjí hoódde híanor mazé añáráttu bicí ocánti zahir gorón sa. Aññí dekídde añárár duwá murubbir niyác foronor zoriya Bangladec sár haró zaiboi kessú thaimor bútore. Tóile Ar beggúnor bazá di kessú hotá nohoóir aññí. Aññí eggúa ehón alem sáfor hotá funaiyúm onoráre Bangladecór. Ére Bangladecór pablik hókumot beggún hóraf hoói nofaribá, ar beggún gomó hoói nofaribá. Kessúye añárár Ruáingga zatiré kensar buli hoór, ar kessúye Ruáingga zatiré odó odó tarár bái, añárár bái héngor. Tóile onorá uggúa moloir, uggúa alemor hotá fúno, onoráttun ekká dilor mazé cánti aiyé fán onoráre híyano fúnai aññí. Baade fore zaiyóre aññí oinno lain loiyóre yó hotá hoiyúm, age onorá ei moloi sábbar hotágan fúni feló. Añárár ei moloi sábbe ki hoitó sádde só. আরসা প্রধান একজন মুসলিম, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে বাংলাদেশ থেকে। আমরা যদি রোহিঙ্গাদের পক্ষেই থাকি, আমরা যদি চাই আরাকানে নির্যাতন বন্ধ হোক, তো আরসা প্রধানকে কেন গ্রেফতার করা হলো? আরাকান স্বাধীন হলেও রোহিঙ্গা মুসলমানদের কোনো লাভ নাই। অতএব রোহিঙ্গা মুসলমানদের জন্য উচিত হচ্ছে এখন তাদের স্বাধীনতা যুদ্ধে ঝাঁপিয়ে পড়া আর আরাকানকে স্বাধীন করে একটি মুসলিম রাষ্ট্র হিসেবে গড়ে তোলা। সর্বাবস্থায় মানবিক করিডোর বাংলাদেশের স্বাধীনতার উপর একটি আঘাত হতে পারে, এই সিদ্ধান্ত নেওয়া যাবে না। সেনাবাহিনীর দায়িত্ব হচ্ছে দেশের স্বাধীনতা রক্ষায় অস্ত্র হাতে রাজপথে নেমে আসবে, মুসলমানরা সহযোগিতা করবে তাদের। মানবিক করিডোর নিয়ে সেনাবাহিনীর কি করা উচিত, এটা তো আপনারা দেখছেন, আরটিভি টক শোতে আমি বলেছি। মানবিক করিডোরটা নিয়ে আমরা ধোঁয়াশায় আছি, আসলে সিদ্ধান্ত কি হচ্ছে। তবে সর্বাবস্থায় বাংলাদেশের ভূখণ্ডে রোহিঙ্গাদের জন্য হোক বা অন্য কারো জন্য হোক, মানবিক কারণে হোক, করিডোর দেওয়াটা দেশের স্বাধীনতার বিরুদ্ধে যেতে পারে। কেন? রোহিঙ্গাদেরকে বিতাড়িত করছে কারা? মায়ানমারের জান্তা আর্মি শুধু না, আরাকান আর্মিও। আমরা অনেকে মনে করি আরাকান আর্মি ভালো, না। আরাকান আর্মি আরাকানের স্বাধীনতা চায়, কিন্তু ওরাও উগ্র বৌদ্ধ জাতীয়তাবাদে বিশ্বাসী, ওরাও মুসলমানের শত্রু। জান্তা আর্মি আর এই আরাকানের আরাকান আর্মি, তারা মিলেই রোহিঙ্গাদেরকে বাংলাদেশ পাঠিয়েছে। এখন মানবিক করিডোর করে অনেক বুদ্ধিজীবী আছে দেশে এবং বিদেশে, বলে যে এই 10-12 লক্ষ রোহিঙ্গাদেরকে তো মানবিক করিডোরের মাধ্যমে বার্মাতে পাঠানো হবে। তো তারা লিখিত গ্যারান্টি নেক বার্মা থেকে যে 10 লক্ষ, 12 লক্ষ লোককে আমরা বার্মা পাঠালে আবার তাদের উপর হত্যাযজ্ঞ বা গণহত্যা করা হবে না। আমরা পাঠালাম, আবার যদি ফিরায় দেয়, তাহলে রোহিঙ্গা মুসলমানদের জন্য সবচেয়ে কার্যকর পদক্ষেপ হচ্ছে বাংলাদেশ, বাংলাদেশের সাথে আমেরিকা থাকুক, তুরস্ক থাকুক, জাতিসংঘের তত্ত্বাবধানে 10-12 লক্ষ রোহিঙ্গা মুসলমানদের জন্য মায়ানমারের মধ্যে একটি বাফার জোন করে দিতে হবে, যেখানে যা তারা স্বাধীনভাবে বসবাস করতে পারবে, কেউ হামলা করতে পারবে না। এটা হচ্ছে আপাতত সিদ্ধান্ত। পরবর্তী সিদ্ধান্ত হচ্ছে আমরা চাই আরাকান স্বাধীন হবে আর রোহিঙ্গা মুসলমানরা সেই দেশকে পরিচালনা করবে। কিন্তু এটা কিন্তু বার্মাও চায় না, জাতিসংঘও চায় না। আরসা প্রধান একজন মুসলিম, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে বাংলাদেশ থেকে। আমরা যদি রোহিঙ্গাদের পক্ষেই থাকি, আমরা যদি চাই আরাকানে নির্যাতন বন্ধ হোক, তো আরসা প্রধানকে কেন গ্রেফতার করা হলো? সে তো স্বাধীনতার পক্ষে মুসলমানদের নেতৃত্বে যুদ্ধ করছিল, তার নেতৃত্বে মুসলমানরা যুদ্ধ করতেছিল। তাহলে বোঝা যাচ্ছে জাতিসংঘ চায় আরাকান স্বাধীন হোক, কিন্তু তার নেতৃত্বে মুসলমানরা থাকবে না, থাকবে আরাকান আর্মি, যারা উগ্র বৌদ্ধ জাতীয়তাবাদে বিশ্বাসী। আরাকান স্বাধীন হলেও রোহিঙ্গা মুসলমানদের কোনো লাভ নাই। অতএব রোহিঙ্গা মুসলমানদের জন্য উচিত হচ্ছে এখন তাদের স্বাধীনতা যুদ্ধে ঝাঁপিয়ে পড়া আর আরাকানকে স্বাধীন করে একটি মুসলিম রাষ্ট্র হিসেবে গড়ে তোলা। এখন তাদের সাহায্যের জন্য যদি মানবিক করিডোর আমরা করি, আর এখান থেকে যদি রসদ, খাদ্য, কিছু অস্ত্র, গোলা বারুদও যায় আরাকান আর্মির কাছে, জান্তা সরকার যদি বাংলাদেশে তখন হামলা করে, তখন বাংলাদেশ কি যুদ্ধে জড়াবে না? কথা বলে না। তাহলে এটা কি দেশের স্বাধীনতার পক্ষে যায় না বিপক্ষে যায়? কথা বলে না। আমাদের বিদায় ঘন্টা বেজে গেছে, তুফানের আলামত শুরু। আল্লাহ আমাদের বহু সুযোগ দিছেন, আমরা মুনাজাত করে যাবো ইনশাল্লাহ। ঠিক না ভাই? তো বলছিলাম, সর্বাবস্থায় মানবিক করিডোর বাংলাদেশের স্বাধীনতার উপর একটি আঘাত হতে পারে, এই সিদ্ধান্ত নেওয়া যাবে না। সেনাবাহিনীর দায়িত্ব হচ্ছে দেশের স্বাধীনতা রক্ষায় অস্ত্র হাতে রাজপথে নেমে আসবে, মুসলমানরা সহযোগিতা করবে তাদের। আর কি প্রশ্ন? Báiyain, onora fúni faijjó añárar e alem sábbar hotá. E uggúar nam óilde Dhaktor Enayatullah Abbasi. E uggúaye yar ageyó kessú Ruáingar babote hotá hoóil, aziyar hotágan fúniyóre añáttun Dhaktor Enayatullah Abbasi sáfor hotágan fúni añáttun bicí gom laiggé, héen hoilé sóiyi hotá hoiyé, héen hoilé endilla buk niyalai deri hoó foribó. Bangladecór mazé zodi ke añára Ruáinga cánti saádde óile, Ataullaré kiyólla bon goilló? Etará Arkan azadi goittó saá, kintu Arkan Armilla Ruáingalla noó, héen goittó saádde. Óite fare zodi ke Ruáingalla goródde óile, añára Ruáingare endilla gorí diyum, zendilla niki azibonor mazé Ruáingar uore honó kessú ekkán dabba nuaiyé. Aró añára saái de Arkan hoóde yíanoré Ruáingaye cácon gorók, razniti gorók, Ruáingaye hókumot gorók, héen goittó saádde. Macállah, bicí cúndor hotá, dilottún selút Enayatullah Abbasi sábore. Acá gorór modde mor Ruáinga zati ókkol, onora añárar Abu Ammar sáfor babote kessú hotá buzí faijjó. Ó mor Ruáinga zati ókkol, añárattún bicí buzá foribó. Añára hoçé fori giyói de, aijja oinno decítta ókkolor dó añárálla mater, añára ki gorír? Acá gorí de onora eddúr mazé kessú hotá buzí faijjó. Ehón onoráre añárar uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum aziya. Tóile acá gorí de onora barí gorí fúnaiyum de, onora e murubbi sáfor hotá ekkána gorí fúni zo, baade añí barí gorí hotá hoiyóre báiyain bedi gorí fúrai diyum, agottún onora añárar murubbi sáfor Abu Majed sáfor hotágan fúni felo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Arakan Kaladai Media News Group or member ol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí añára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte raikké buli mone hoiyé. Yar baade Western News hoódde media ibattú ekkán hóbor publish goijjé. Dehór na screen or maze Doctor Yunus sábor photo de Bangladecor military general Jamal Usman hoódde iba mallaya. Te eçé to beci lamba lekí, añí mozmun nan onoráre buzái di, zará bad no buzó mor báiyain. Yar age Kula Tammagar Deputy Attorney General Antonio Guterres Bangladecor maze visit goijjil de ya Doctor Yunus sáb loi dol ói ekkán hotá hoil de. Bangladec loiyóre Arkan loiyóre de asé ekkán rasta goríbo ítara, mani Arkanor maze modot sodot foóñsaibálla buliyóre, endilla hoiyóre, Kula Tammagar Attorney General Antonio Guterres hotá yián hoil, añárattú Mog bagile hotá hoó foribó, Bangladec loi ar de Arkan loi ekkán de asé rasta gorá foribó, Arkanor maze modot sodot foóñsai fara fán, en hoiyóre ekkán hotá hoil. Yiánoré Doctor Yunuse kobul goijjé. Te yiánor mutallek Bangladecor zennúa military general asé, zibar nam Jamal, Hoisau Jamal Okar Usman hoódde íbaye huciyari diyóre Bangladecor yai zamada Doctor Yunusore hoódde hondilla, Kula Tammagar hoó loiyóre zodi Doctor Yunus sábe Bangladec loi ar de Arkan loiyóre de asé modot sodot foóñsaibálla buli ham yián gorédde óile Bangladecor kanunor uore de asé bicar foribó, Bangladecor kanunor uore, Bangladecor uore de asé thík goríbo. En hoiyóre huciyari diyóre hoiyóre, Doctor Yunusore hoiyé hoódde. Hone hoiyé de Bangladecor sei uji sou, bou sou Jamal Okar Usman hoódde íbaye hoiyé hoódde. Zone, te aró lamba lekíye de, aró íbaye hoódde hondilla, Doctor Yunus hoódde íba uggúa yai zamada, íbare hono public e bút diyóre banaiyé de hókumot no. Íbaye ham gorí no faribó, zodi gorédde óile Bangladecor uore de asé, thík goríbo, kanunor uore, Bangladecor kanunor uore thík goríbo, en hoiyóre, íbaye de asé direct huciyari diyóre Doctor Yunusore hoiyé en hoódde. Aró bútor babote Bangladecor maze bút goríbar mutalleko eçé de asé hoiyé, zodi bút goríballa Bangladecor maze ekkán kanun, bela uggúa kanuni Búthe de asé, raza tuliyóre de asé, ekkán Bangladecór maze kanun boi uba goráibolla, híinor mutaluk bari likí. Buzón niya? Tóile ziyán ekkán muhím hotá óilde, Bangladece de asé, kúla tamakar hotá loiyóre ziyán de asé, Arkanor maze modot sodot foóñsaibálla buli tará uggwá zibá step loil, yián ói no faribó. Yián de asé Bangladecor military general Boicóu Jamal Okar Usman hoódde íbaye hoói diye, direct buli hoói diye, húciyari diye hoói diye, yián zodi goródde óile Bangladecor kanun uore de asé thík goríbo, Bangladecor kanun uore pressure goríbo, yián gair kanuni íba moddiri. Buzón né? Te yar baade yó Arkanor zominor maze de asé, zin public ókkol de asé táki goi. Ítara de asé ehón háite, loite, táite, ítarar sehétor mutallek, ítarar talimor mutallek, beca beci dukkór halotor maze asé, en hoiyóre nizottu, ebbe nizottu zeri likí yó. Tóile eçé zara Burmese fori zano, onora góliyore fori zari, eçé beci hotá ókkol likí, añí baiththá gorí mozmun án hoói di de, ítarare zara Burmese no buzó, ítarare hoói di de. Tóile abbaro hoór báindore, ziyán ekkán kúla tamaka de asé, Arkanor zominor maze Bangladecor loi ekkán ziyán rasta goríbolla sail, yiánore de asé Bangladecor zibá sai uji cóu asé, Boicóu Jamal Okar hoódde íbaye direct inkar gorí di, húciyari diyóre hoiyé, Dhaka Yunusore. Ín gorí no faribí, en hoói di. Goittó goródde óile Bangladecor uore pressure aibó, Bangladecor kanun uore thík goríbo, en hoiyóre direct mana gorí di, buijjó né? Buijjó, jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amar Rohingya zati ókkol, ki buzí failla? Ki buzí failla? Ó bazi ókkol, Allaye fura Rohingya zatire hefazot rakók, fura Rohingya zati sóiyi gán buzíbolla toufik nosib gorók. Enkóire añí aziyar biri biri fura diyum. Hás gorí oinno decíttar oinno zati ókkolor hál haliyot saiyóre añára Rohingyattún sóiyi buzónot aái zongói sa eddúr be hotá hoiyúm. Hás gorí mor Rohingya murubbi ókkol, mor bái boin, zetará hámickó mor biri biri só ar fúno, onorare dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.